Hey, a bheil thu ag iarraidh faighinn rudeigin airson ag ithe? Ceart gu leòr. Tha an diofar agam dìreach deiseil agus tha an t-acras orm. Ceart, thugainn ma-thà. An robh thu a' cluinntinn mu dheidhinn an orchestra ùr? Tha. Ò, tha e quite gu math. Yeah, tha film ùr ann cuideachd, Falbh. Yeah, sin quite math. A bheil thu ag iarraidh faicinn am film sin? Cheers, ma-thà. Dè tha thu ag iarraidh ithe? Nì seo a' chùis. Ceart gu leòr, nì mise sin cuideachd. Ciamar a tha an sgrùdadh a' dol? Chan eil e a' dol math idir. 'S dòcha nach cùm mi a' dol leis. Chan eil tòrr fianais againn agus co-dhiù gheibh cuideigin a-mach a dh'aithghearr. Dìreach cùm a' dol leis. Cuidich mi riut. Feumaidh tu rudeigin a dhèanamh airson an inntinn a thoirt dhut a' chreach agad. Dè mu dheidhinn an orchestra ùr? Tha fios aig a h-uile duine gu bheil thu math air an fhidheall. Ò, chan eil mi math gu leòr. Dìreach feuch air. Ma thig thu aon turas còmhla riumsa a-màireach, 's gun mi bruidhinn mu dheidhinn, ach ma chòrdas e riut, 's urrainn dhut a dhol a dh'òl a-rithist. Ceart, nì mi sin. Ach dè nì mi ma bhios duine sam bith a' faighinn a-mach mu dheidhinn? 'S dòcha gum feum thu an fhìrinn innse. Fhuair mi picture! Yes! Sgoinneil, feumaidh sibh a' cluich am piano bar aig 28 agus am forte aig 78. Tha sin an rehearsal deiseil. Glè mhath, a h-uile duine. Tha sin sgoinneil, tha e neònach, bha mise a' teagasg sin ri Niamh nuair a bha ise òg. Ò, bha mise eòlach air sin nuair a bha mise òg cuideachd. Carson nach tig thu dhan orchestra? Ò, hi Katie. Ò, hi Maighstir MacEòghainn. Dè tha dol an seo? Tha sinn dìreach a' bruidhinn. Ò, ceart gu leòr. Ruith air falbh. Chan e. An e? Dè? 'S e thusa m' athair. Dè? Seòras. Dè tha ceàrr, Katie? Uill, tha fios aig a h-uile duine, agus bidh iad an seo ann an 5 mionaidean. Dè nì mi? Bidh thu ceart gu leòr. Ò. Ò, Katie. Katie? Aha. Carson a dh'fhalbh thu? Katie? Ceithir, close up, tòisich ann an ceithir, còig, ceithir.